Terima kasih guys karena sudah mampir ke channel ini. Sebelum masuk ke videonya, jangan lupa klik tombol subscribe. Subscribe. Ya, subscribe guys. Karena subscribe itu gratis. Ya, gratis guys. Diberi waktu 3 detik dari sekarang. Let's watch this video. Enjoyment. Brrrr. Ya. Oke, what's up, bro? Come back to my channel. Kali ini beta mau buat konten, yaitu nge-prank orang, menggombal orang yang tak dikenal. Mau tahu apa videonya? Langsung aja kita masuk ke videonya. Check this out. Permisi kaka, kaka, ganggu sadiki kaka, ada sibuk ka? Ini, beta bisa ajak main trik deng kaka ka? Beta bisa ajak main trik deng kaka? Sebelumnya kenal dolo, beta Kiar. Maksudnya apa? Maksudnya kenal beta kaka, beta Kiar. Iya, kenal. Mirna kaka e? Beta sebelumnya seng ganggu kaka to, kaka? Seng. Beta bisa dudu sini ka? Kaka Mirna kaka e? Beta, kaka asli Ambon e? Asli Ambon. Beta bisa ajak main trik deng kaka ka? Bisa ajak main trik. Maksudnya trik bagaimana tuh? Ini ka. Kan, coba kaka buka tangan ka. Ini taruh dulu sa. Nah, buka tangan to kaka. Kaka percaya seng, nanti kaka pas tutup tangan to kaka to, nanti pas buka tangan itu kaka, pokoknya hal apa yang kaka suka, barang apa to, ada nanti ada di, tiba-tiba di kaka pung tangan. Tapi sebenarnya seng ganggu kaka to? Seng e? Jang ko tipu. Iya, betul lah, betul, betul. Masa tipu kaka cantik bagaimana? Pertama, minta kaka tangan. Kaka minta apa? Mau cincin, coklat, bunga? Terserah. Terserah sa? Nah, sebelumnya. Kaka, beta kas cincin sa, cincin. Terserah. Terserah, up to you e. Hah? Ini cincin tangan katanya. Tapi ini su ada cincin tangan, cincin ini. Lalu? Seng, seng, seng. Pake sa, pake sa, apa-apa. Coba tutup tangan, kaka. Tutup tangan. Ayo. Pas beta itu sampe, coba kaka tutup mata, tutup mata. Nah, beta itu sampe tiga, kaka. Buka mata, nanti beta bilang buka, langsung kaka dapa cincin di tangan. Tangan sebenarnya kan sebelah sini su pake cincin, kaka, sebelah sini sa. Sebenarnya. Oke. Itu kayak tegang. Rileks, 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 rileks. Oh. Tutup tangan. Tutup tangan, kaka. Buka, apa, tutup mata, kaka. Tutup mata. Bisa sorong tangan sadiki, kaka? Itu sampe tiga, beta sampe tiga, kaka buka tangan, nanti cincin ada di kaka pung tangan sebelah sini. Beta masih, kaka e? Jang gugup, santai sa, biasa, biasa. Satu, satu, dua, tiga. Buka tangan, kaka. Buka tangan. Ada ka seng, kaka? Itu sudah, beta pung hidup tanpa kaka itu. Tolong percaya kalau sa cinta. Sa tra mungkin kembali. Ayo. Kaka yang tadi datang sini naik angkot ka? Atau mobil sendiri? Angkot. Angkot e? Kaka tau seng, yang tadi beta jua naik angkot to? Harga oto, memang harga oto di sini jauh dekat 2.000, kaka e. Tapi kalo deng kaka jauh dekat bikin rindu. Sio sayang, dengar sa bilang, ko jadi alasan buat sa berusaha rubah semua. Beta jujur ini, beta dari tadi ada buat video prank ini, kaka. Ini kaka, beta kamera, kaka. Minta waktu sadiki, kaka. Beta bisa sorong kamera sadiki sini, kaka? Dengar, kaka. Seng, beta, mana, beta sementara buat challenge to, kaka to. Beta sementara pung channel YouTube, beta baru bangun YouTube 2 bulan yang lalu. Sombong amat. Beta kan YouTuber dari Ambon to, kaka to. Jang mara, kaka, beta su ganggu kaka. Beta Kian, kaka, Kian. Kaka asli mana? Kian Pang. Astaga. Beta bisa ajak ngobrol sadiki e? Ngobrol sadiki-sadiki sa to. Sambil tamba-tamba video sa to, beta su terlanjur deng kaka to. Kaka asli Ambon ka? Atau datang kuliah sa? Asli? Asli. Asli Ambon e? Beta pikir kaka dari beta pung tulang rusuk yang selama beta cari-cari. Aduh mama sayang, tolong ko percaya, hati ini sa jaga untuk ko saja. Jang ko takut, sa su tra kaya dolo. Beta bisa duduk sadiki saja e? Supaya bisa dapa kamera to, bisa duduk sadiki saja. Terserah. Kaka dong jam pulang jam berapa e? Jam 11. Jam 11 e? 11 malam. Sibuk ya apa terus? Kapan sibuk ya beta, kaka? Kaka pung nama sapa? Mirna. Kaka Mirna? Beta bisa panggil sayang to, kaka to? Kaka pung nama lengkap apa? Nama panjang? Nama sapa? Mirna Sari Ayunda Kasih. Oh, Mirna Sari Ayunda Kasih. Kurang lengkap kaka? Hah? Kurang lengkap. Kalau di belakangnya tidak ada kata Oke guys, itulah videonya. Jika Anda suka dengan video ini, jangan lupa untuk like. Like sebanyak-banyaknya dan jangan lupa untuk subscribe, karena subscribe itu gratis. Gratis, gratis. Ya, ini beta kameramen. Beta terima semua tantangan, mau itu berupa gombalan, prank dari teman-teman, silakan tulis di komen di bawah, nanti beta buat. Oke, stay always my channel. Salam Kiampang. Bye. Kameramen, so.